Nii. Hea köögisõber, mina jälle katsetan. Ma teen, isegi ei tea, mis ma teen. Aga mul on siin kaera helbed, on pooleks kaaluliselt nisu jahuga tehtud. Need kaera helbed ma lassin läbi blenderi peeneks ja üks ühele. Ja siis ma panin 150 grammi võid ja kaks muna. Segasin kokku taina, lassin külmikus seista. Nüüd ma rullisin ta lauale. Ja nüüd ma tahaks teha midagi. Ja ma üritan siit teha siis nüüd sellised rõngad teeklaasiga välja. Ja siis ma mõtlesin, et ma panen siia peale täidise sisse nendele. Tahaks nagu mingit nagu pirukaid või midagi taolist teha. Et siin ma... Aga kuna tainas on siukene X-tainas, et ma ei tea, mis tast üldse saab, ma teen esimest korda. Ja ma üritan nüüd lusikaga panna siia ühele täidist. Ja siis tahaks teisega kaane nagu peale panna. Vaata, nüüd tuleb välja. Kas mul õnnestab? Ai, mul on mõeldud 220 graadi. Nii. Vaata, millega ma seda tõsta saan. Kas ma sellega saan seda tõsta? Saan küll. Nii. Ma oleks võinud ta vist lahti rullida ka üldse ühtuspaberi peal. Ja kui ma need nüüd sinna viin peale, siis ma panen siia nüüd täidist ka tale peale ja teise samasugusega katan ta kinni, vaata mis tuleb. Kui ei katseta, siis ega siis ei tea mitse, mis tuleb. Aga mis pensionärile muud teha kodus, kui proovida ja katsetada. Nii, 2, 4, 6, 8. Ja siit saab ka vist ilmselt 8. No ja siis siia ma võitan panna nüüd rabarberit. Mul on 200 grammi rabarberit. Siis ma panin peale 100 grammi suhkrut. Ja nüüd ma võitan siia peale panna täidist. Kevadine esimene. Nii. Ja nüüd ma võitan sellega kinni panna, et samasuguse asjaga. Kas mul õnnestub? Ja servadest pigistan kinni. Kas ta siis saab präänik või mis ta siis saab? Ma ei tea. Kaera jahu ta on. Võibolla on huvitav. Servad kinni ilusti ja... Kakukesed, koovikesed, mis kuidas need nimetada? Saiakesed, et väga midagi. Siin ma sain nad nüüd ahjust, võtsin välja. 220 graadi oli palju. Ja kuskil 15 minutit, näete siin, alt on natuke palju. Ja need siis on, mida tuleb nimetada, niis nüüd kaerahelbe. Tähendab kaerahelbe rabarberi, kaerahelbe präänikud. Tädis on siin sees. Nad on kuumad. Peab jatuma. Teine panid. Nii siis sai mul rabarberi präänikud. Rabarberi kaerahelbe. Tainas kaerahelbe. Jahvatud kaerahelbed ja nisujahu. Ja tädiseks rabarberid. Suhkruga, kaneeliga. Retsepti mul polnud. Lihtsalt proovisin, katsetasin. Ja tulid mul präänikud.